Amen. We celebrated the order of Saint Barnabas, the order of Saint Vincent, the Mother's Union, the Saint Galanizio, the AWF, the Saint Mary Magdalene, the Relief Guild Diocese, the Saint Agnes, the Wabaki, the choir, the Junior Church, the parish. Dinelaka namhlanje yonikwa umshumayelo ngoba ikhona lengxaki engayiboniswa iBhayibheli kwami. Lengxaki ne-lectionary ithi namhlanje makuzobonisa lengxaki ikhoyo. Ngoba uThixo ufuna siyibone lengxaki qha, sikade siyibone, sikade siyichane qha. Kodwa ngizawuhamba sifike kule ngxaki sifuna siyibone phaa kuGenesis kwesifundo sokuqala. Kodwa sakafika laa ngxaki siyaphunjuzwa ukuba zikhona ii-promises okanye intendiso kayenza kuThixo kwabantu. Ikhona le yokuqala ka-Abraham. Wathi u-Abraham uzawuba nenzala enkulu engabantu bakaThixo. Kwaba khona le promise yesibini yenziwa kuRebeka kuThixo esithi wena apha kuwe uzawuba nezizwe ezimbini ezizawuphuma. Omncinci uzawuba ngoyena omkhulu, lo omdala alandele lo omncinci. Siyaphunjuzwa uba uThixo uyakwazi ukuyithembisa umntu ngento. Kubekho ilayini phakathi ngoku kuGenesis chapter 25 verse 26 esithi Isakhe wayena-60 ngokubekuzalwa phinde kugqitha kungathethwa ngalo nge-age ka-Isakhe. Kubonisa uba the promise yokuqala leka-Abraham kwathiwa uzawuzala ibandla elikhulu likaThixo lathatha ixesha elide kakhulu. Ngokukhumbula nabantu bayizalwa u-Isakhe lo-Abraham wayengapha ko-90. Ngoku u-Isakhe xa ezaba nabantwana kwayena funeka bengapha ko-60. Xa sisivala ke ngoku ezinye 150 years kuzalwa abantu bayi-3 qha. Uyabona ixesha elingaka ukuzalwa abantu abayi-3 qha. Inoba wena uba wakhe wayiva ke ngoku laa promise enje u-Abraham awunothi kodwa enoba uThixo nokulandela lona. Ngoba kunikwe ixesha elingaka kodwa uzophuma abantu abayi-3 qha. Asafika laa ngxaki esikhoyo, sisasondela. Kubekho kwabantwana ababini bazalwayo kuRebeka. Kubekho lo ufana nam noboya omninzi. Kubekho nomnawo wakhe ke ngoku. Andifuna ukuyinabisa kakhulu le ndawo yale plate okanye esi stew esenza u-Esau alahle yonke into ngoba wayithetha uBishop Bethe ngama-family day. Esithi hayi ndoda yabawuchitha lonke ngenxa yemvumba lenyama. Kukho lo mfana apha ngenxa elambile ngale mini okanye ngale moment iyi-1 wacingela isisu sakhe wathengisa ngayo yonke into ebezayikho ngenxa lifuna ukutya ngalaa mini iyi-1. Andifuna ukuyithetha ngaleyo ukuba sisaxelela uba wasenzeka ntoni. Ndifuna sithethe ngalo unesitiw. Ngoba siyasonda kule ngxaki ngoba siyamthanda mosibona kwesi sitiw. Abantu abazala i-12 abanee-nations ezi-12 lo nesitiw. Kodwa uba umecinga lo nesitiw kwayena usisiskema mos. Qala noba ndiyibone xa ayenziwa ngoWhatsApp esi-scam sakhe. Ubone kuWhatsApp uthumele imessage ukuthi yo sorry how are you today, ndicela undiboleke borrow me 1,000 rand. Ubone hayi mani akathethi olu hlobo ndimaziyo. Siskema esi ngoba usebenzisa umntu omaziyo. The moment as-desperate kuyo ucinge uba ndinceda ngaloku mhlawumbi nyhani asengxakini mandikhuphe le 1,000 ayicelayo. Ngale mini u-Esau e-desperate ngayo. So
safika esi skema semfisane angathi noko malukhula ulambile manje ngincede ngeplate wathi umkhulu ulambile kodwa ikhona la ndifunayo phakweni waskema umkhulu wakhe ingxaki esinayo ke ngoku uthe uThixo inzala leka Abraham izophuma kwabantwana bayithuba lona uzothengisa yonke into ngenxa yelambile nalona usiskema yabona abantu banjani bayithuba abantu baselfish abayithuba kodwa abantu bakaThixo funeka baphume kwaba bantu babili ingxaki yethu sifumana babene singakhetha abantu thina uba abantu bakaThixo baphume kwaba bantu babili sifuna iskema okanye sifuna lo uyawulahleka xa elambile yayibona ingxaki siyiboniswayo kodwa ukuba wena ungathatha nje step back uve lento uThixo baza kubonisa yona kabantu bethu uThixo akathi icebo lami lidepende kumuntu ngoba kwakho ke sidibana nayo apha kule ndlela iBhayibhile isibonisayo bonke ngabantu abanefowuni bana elilizwe anibuzwa ndim ibuzwa nguKristu bakuvangeli ayindima ukubuza baliliva na elilizwe uyanibuza uKristu uba niyaliva na elilizwe ngoba kulavangeli uza kusibonisa uba abo balivayo ilizwe baligcine kubo liphele lapha kubo khona ezokhula xa kunjalo abo balivayo ilizwe balingakhathaleli beselehlabahleke kwangoku kubekho abo balivayo ilizwi balamkele ilizwi baphinde bayolikhupha ilizwi kukhulwe njalo ke ngoku singabantu bakaThixo bazalwane masilamkele ilizwi likaThixo nathi sikwazi ukuyihambisa liye kwabanye abantu nabo bayifumane la resurrection lokuyifumene wena sizokwazi ukuphila sonke ngoba asizanga apha nje usiphilela ubuqu kwewethu size apha sizophila kubo siyabona mosasikhonzi endlini sisodwa singena silapha sibaninzi mosicovid yaphela sifanele home sonke ngoku uyahamba eofisini yakhe nawe kokwenu ikhaya lakho liyathanda ukugcwala ngeziholiday kugcwala abantwana ngoDisemba kuyagcwala iyasibonisa lokho uba asihambi siphila sisodwa kulo mhlaba siphila sibaninzi so ilizwi likaThixo ilizwi lakuKristu funeka silihambise noba uzoshumayela likhona uhlobo lokubonisa umuntu uba ilizwi ulivile uyalazi ngohlobo ozophila ngalo ngohlobo wena ozazibamba nge-integrity ngohlobo wena uzawuthetha nabanye abantu uyabonakala umuntu olivileyo ilizwi likaKristu walamkela uyabonakala umuntu olivileyo ilizwi likaKristu kodwa mawuse wayeka lagqitha ngohlobo athetha ngalo umuntu olivileyo ilizwi likaKristu uyazithoba xa ethetha nomuntu noba lo muntu awumazi noba ikhona into apha kumuntu ongayithandiyo wena kodwa uzambonisa ukuba wena ilizwi likaKristu uyalazi ngoba ilizwi likaKristu lifika nothando sobe ukwazi ukuthetha kakubi ngabanye abantu usithi uyalazi ilizwi likaKristu walamkela ngoba laa lizokunqanda ilizwi likaKristu liyakunqanda izinto ezimbi lamkele ilizwi likaKristu ulimamele ukwazi